Saluton, caraj spektantoj kaj aŭskultantoj. Mi estas Johann, kaj en ĉi tiu kolumno mi laŭtlegas el mia propra verkaro, kompreneble en Esperanto, la internacia pontlingvo. Altnivela angla aŭ Mary kaj Johnny. Amrakonto en 5 ĉapitroj, prezentita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 9. parton. Solvo de la enigmo. Maria faris bonan laboron, ĉar la konstanta samtempa tradukado ne plu necesis en la lasta semajno de la unua duono de la lerneja jaro. Ciai samklasanoj tui desiris la anglan grupon kaj estis tre feliĉaj, ke Maria alprenis la rolon de la instruistino. Kaj ili tute ne estis surprizitaj, ke Maria tiom pliboniĝis. Do la semajno pasis senokaze. Mi povos facile envii vin, Maria, commentis Flora, ciam ili rencontiĝis ĉe Abela vendrede post la disdonado de attestiloj. Precipe, ĉar vi verŝajne trovis admiranton en Johnny. Vi ne volus forlasi viajn aliajn amantojn por li, Flora. Vere, sed mi diris tion nur pro la malgranda ebleco. Ĉu Johnny vere faris movon en via direkto? Ĉiukaze li faris al mi belajn komplimentojn, Maria malkaŝis, rigardante sin forgese siajn manojn, kiujn ŝi levis. Ĉiukaze li evidente donos al vi ringon, Abela subite interrompis, ĉar vi neniam antaŭe portis tian. Jes, Maria, montru al ni, vokis Flora. Jes, li donis ĝin al mi antaŭ ol li foriris, Maria confessis, iomete ruĝiĝante. Li trovis ĝin en pulbazaro en Oksfordo kun la gravuraĵo sur ĝi, kaj diris, ke ĝi estas signo. Maria deprenis la ringon de sia fingro kaj pasigis ĝin ĉirkaŭ si. Mary and Johnny, legis Abela, kio ricevis ĝin unue, kiel romantike. Ĉesu, vi diras Oksfordo, sed li eĉ ne konas vin tiam. Flora attentigis. Ne, ne tion, sed li aŭdis pri mi, Maria klarigis, aŭ pli ĝuste legis. Nun ĉiuj rigardis ŝin kun intereso. Ĉu vi memoras, ke estis artikolo pri nia lernejo printempe, kiu inkludis mian nomon? Jes, ĉar vi partoprenis en la fina raŭndo de Junularo Muzikas kaj ankaŭ gajnis premiojn en la nacia matematika konkurso, confirmis Abela. Ĝuste, kaj la nekrologo por la maljunulino sur nia strato aperis en la sama gazeteldono. El la sama domo en kiu Johnny loĝas nun? Demandis Abela. Jes, ĝuste. Mi supozas, ke ili simple sendis la tutan semajnfinan eldonon al li en Oksfordo, ĉar neniuj kartoj estis presitaj. Ĉu vi volas diri, ke li estas parenco de la maljunulino? Jes, kiel malgranda infano, li kelkfoje vizitis sian praonklinon dum la ferioj,
cae char li tiom shatas aferoin tie, si heredigas la domon al li, tiel li translogigas ci tien. Cae vi pensas che li legas pri vi en la gazeto cae tiel li accetas la ringon? Ciu tio ne estas iom neverŝajna? Mi scias che tio sonas neverŝajne, sed matematiko cae muziko estas liaj studfakoj. Tial li memoras mian nomon. Ne estas tiom neverŝajne, mi volas diri, kiu ne volas partneron, kiu pasias pri la samaj aferoj. Bone, jen ĉiu por hodiaŭ. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!